Ya, orang-orang Indonesia ngecek di followingnya Lo, terus dia nge-follow ini cewek, terus dia udah ngirim-ngirimin yang aneh-aneh. 5, 4, 3, 2, 1, close the door. Vicky Naki, gila, I really love your content, bro. Thank you. Seriously, gila, keren banget. Lu tuh merubah suasana di mana konten-konten yang harusnya negatif gitu ya, jadi positif. Yes. Dan ada yang nonton, goblok gak coba? Ada yang nonton kan? Iya dong. Yes, pasarnya ada. Pasarnya Ternyata kok bisa ada pasarnya? Orang-orang yang selama ini berpikir bahwa aplikasi-aplikasi tersebut negatif semua. Negatif gitu. semua gitu. Kok bisa ada kok nonton? Sebenarnya Vicky juga bingung. Karena tujuan awal buat itu konten sebenarnya cuma iseng aja. Gitu. Dan pas ngomong bahasa Inggris, ngomong bahasa Rusia, bla bla bla, komennya positif semuanya, kayak wah, terinspirasi, jadi pengen belajar juga bahasa kayak Vicky Naki, bla bla bla. Positif semua nih. Terus konten upload terus, jutaan yang nonton. Berarti orang Indonesia merindukan orang-orang pintar. Maybe. I was surprised. Like what? I surprised. I was watching you kan, gue nonton, gue suka gitu ya. Wah, ini anak pintar banget nih. Begitu gue lihat, anjing yang nonton banyak banget gue. Yes. Because I thought gitu ya, konten seperti itu nggak bakal ada yang nonton, ngerti nggak maksud gue? Tapi gila, ternyata lu bisa berapa bahasa sih? Kalau untuk sekarang 5, 4 lah. 5 tuh apa? Indonesia, Inggris, Rusia, Spanyol, Romania. Ya. Anjing. Belajar di mana? Rumah, YouTube. Nggak mungkin lah, bullshit, dude. Serius? No. Nggak ada kursus, nggak ada apa-apa. Bullshit. Sendiri aja di rumah. Really? Bullshit. No. Lu bukan anak orang kaya yang dilesin di mana-mana gitu. Rumah aja masih ngontrak. Rumah orang tua ngontrak? Yes. Mau gimana? Mau kursus di mana? Serius? Anjir. Belajar di rumah, YouTube, Ome TV is a great platform to learn languages. Yeah. Inggris juga belajar di. Kalau Inggris kan belajarnya dari SD ya. Cuma baru bener-bener tertarik kira-kira 2 tahun yang lalu lah. Belajar di? Ya, rumah juga sendiri. Tapi your intonations? Like I watch English. Coba, lu ngomong Inggris. I want to listen to your. So, today, ini ngomong apa ini? Enggak ya, just answer my questions. Tapi pakai bahasa Inggris, gue mau dengar intonationsnya. Okay. So, what was the question? Nah, I think it's impossible for someone to learn language on the tube. Isn't it? No, I don't think so. It's hard, but it's possible. It's possible. It is possible. So if they want it, they can do it. Yes, obviously. Nah, ini kan Niat, konsisten. Udah, itu 2 itu aja. gimana caranya lu? Oke lah, kalau Inggris maybe mungkin lebih gampang ya, karena kan kita ngeliat nonton film pakai bahasa Inggris. There is books ya yang pakai bahasa Inggris. Gue jujur aja, gue ketika belajar Inggris dulu tuh nggak dari sekolah. Because I learn magic, terus buku-buku sulap itu mostly are in English. Yes. Jadi zaman dulu belum ada Google tuh. Jadi gue di sini belajar buku sulap, di sini kamus besar bahasa Inggris, bahasa Indonesia. Jadi ini buka gitu. And then I gue perform di hotel bintang 5, I doing close up magic pada saat itu. Yes. Most of the tamu-tamunya itu orang bule semua. Jadi mau nggak mau I need to learn English so I can speak English gitu ya. Nah, English itu kan jauh lebih gampang. Tapi kalau bahasa Rumania, Spanyol, tube. Maybe because I love it. Gimana? Maybe. I don't know. Coba lu ngomong. Gue tanya, lu ngomong Rusia ya. Oke. Gue tanya, lu ngomong Rusia ya. Oke. Gini, lu ketika telepon or whatever you call that dengan cewek-cewek itu, ya milih nggak?
Maksudnya milih? Milih nggak teleponnya siapa atau itu random? Random. Random. No, answer me in Russian language. Это хорошо, это говорил с девушкой в Омегу. Это очень хорошо, красивый. Да. Ini lu belajar dari YouTube. Yes. Bangsat. Anjing. Wow. YouTube, Ome TV juga. Sambil ngomong sama mereka terus minta ajarin juga sedikit. Terus belajar konjugasi dan lain-lain. Kalau misalnya sekarang itu tinggal nambah kosakata dasarnya apa sih gitu kan. Udah diingat, konjugasinya udah tahu gimana, udah gitu loh. Tapi mereka ngomong bahwa bahasa lu bagus, cara lu ngomong bagus gitu loh. Ya mereka juga bilang itu sih. Iya, gila ya. Tapi nggak mungkin gua harus merubah cara berpikirnya begini. Dulu pada saat gua belajar sulap, Oke. gue belajar sulap juga dari buku-buku jadul dong. Gue belajar sulap, jadi kan nggak ada dulu di Indonesia mana ada sih orang belajar sulap gitu ya. Gue belajar sulap dari buku-buku jadul, dari nonton, dari apa sampai I go international. Yes. Itu base-nya on that gitu. Kalau sekarang udah lebih gampang gitu. Jadi sebenarnya what you say is right ya. Kalau lu punya niat, lu punya apa, that's what I did also gitu loh. Tapi yang jadi masalah adalah anak-anak muda sekarang tidak punya niat untuk belajar sendiri. Karena kan di sekolah dimasukin pelajaran-pelajaran dari jam 7 sampai jam 3 siang. Ya, Anda merasakan itu dong. Yes. Belajar matematika ini itu semuanya dipelajari. Iya. Tapi mungkin bukan capek otak. Tapi lu punya waktu untuk belajar itu because you love it. Ya. Bisa sehari bisa 6 jam no problem belajar bahasa. 6 jam Nggak ada belajar masalah. bahasa. Pernah itu paling lama. Memang udah, motivasinya pas lagi, waduh, ini harus. No, wait, motivasinya apa? Motivasinya ya suka aja. Ya, nggak mungkin lalu pasti nonton film atau apa nggak? Itu mungkin jadi salah satu cara belajarnya juga. Apalagi Spanyol, benar-benar suka bahasa Spanyol. Jadi ya misalnya salah satu cara belajarnya misalnya bosen, pengen buat metode yang lain, coba belajar listening, nonton gitu. Oke. Bisa nulis nggak? Nggak dong. Nulis Rusia. Nulis Rusia. Kalau nulisnya nggak, bacanya bisa. Oke, bacanya bisa. Bisa. Bacanya bisa. Bacanya bisa. Bisa. Rusia aja. Spanyol segala. Kalau Spanyol kan masih tulisan Latin, jadi ya lebih gampang ya. Gampang. Kalau Rusia kan udah beda. Ya, Rusia iya kotak-kotak gitu ya. Nah, beda tulisannya. Gila. Give me some Romanian. Romanian. Yeah. Just say anything about anything. Ce faci, frate? Apa itu? Halo, abang, gitu. Halo, bro, gitu. Wah, itu saya juga bisa kalau gitu doang. Nah, coba silakan. Kurang ajar nih anak. Kurang ajar. Apa tadi? Cevat Frata. Cevac, frate. Again? Cevac, frate. Frata. Yeah. Cevat Frata. Ya, Apa kabar bang? sunt bine, tuh. Baik-baik aja. Iya. Apa itu? Sunt bine, saya baik. Bener gua. Udah jago itu mah. Dari mana? Tapi lu bisa ngobrol pakai bahasa Rumania? Mungkin yang umum-umum bisa lah. Dari mana, tinggal di mana, kamu bla bla bla. Karena pas belajar Romania, cuma itu aja, terus udah stuck, nggak dilanjutkan. Kenapa? Milih Rusia. Rusia. Yang lebih suka gitu. Oke. Yes. Cewek-cewek Rumania sama cewek-cewek Rusia cantik mana bro? Berhak dong nanya kan. Rusia lah. Kayaknya sama deh. Tapi kebanyakan karena udah sering main Ome TV nih, kebanyakan yang cantik itu dari Rusia memang. Dari Rusia ya. Tapi Rumania cantik-cantik juga. Ya itu mungkin sama seperti orang-orang bule itu ngelihat orang Asia. Mirip semua. Mirip benar. Ya kan? Kita ngelihat mereka ya begitu. Iya, Stereotipnya benar. hidungnya mancung, ini begitu. Iya, benar. Makanya orang Indonesia tuh ini yang menarik ya. Orang Indonesia cewek-cewek itu kiblatnya ke luar negeri. Ya kan? Rambut dicet, jadi bule, kulit harus putih. Sedangkan bule-bule kalau ngeliat cewek-cewek Indonesia yang kulitnya sawo mateng, mereka suka. Eksotis. Kita malah maunya Iya benar sih. ke sana. That's quite sad though actually. Karena akhirnya kita tidak punya jati diri wanita ayu.
Ya. Iya, benar. Di Indonesia kan harusnya wanita tuh ayu. Ayu. Nah, sekarang harus kulit putih. Pakai krim abal-abal. Tapi lu ketika you doing that, maksudnya ada yang nyantol gak sih? Lu punya pacar gak sih? Maksudnya ada yang, aduh, serak nih sama dia gitu. Gitu. Enggak sih. Tapi pas sedang ngobrol ada, ini orang cakep, asik, baik. Bukannya ada yang pernah mau datang ke Indonesia ya? Hmm? Waktu itu gue baca di berita ada yang janjian sama lu datang mau ke Indonesia. No? Really? Aku yang mau ke sana. Oh, lu yang mau ke sana? Yes. Oh, gentleman sekalian. Iya dong, cowok ya harus yang Iya ke dong, sana. harus. Berarti lu tuh jago gombalin cewek ya? Kayaknya enggak juga deh. Punya pacar gak lu? Enggak. Lalu, apa intisari dari hasil Anda belajar bahasa itu semua kalau begitu? Kayak tujuan belajarnya itu nggak ada. Kenapa belajar bahasa Rusia? Karena suka aja. Itu, Bukan karena bisa godain cewek dari Rusia. Karena belajar bahasa udah sebelum buat konten Ome. Oke. And then what is your dreams then kalau gitu? Bisa bahasa 10 mungkin minimal. Oke. And then bekerja sebagai? I don't know. Make videos. Make videos now is As simple as that. as simple as that. Yeah. Sekarang bikin video tuh udah termasuk pekerjaan. Yeah. Tapi kenapa lu gak punya pacar? Kenapa? Lu gak, gue tahu. Lalu bohong lo udah pasti lah. Enggak, beneran. Enggak ada pacar. Serius. Anda mungkin menyembunyikan kali supaya yang nonton masih punya harapan terhadap Vicky Naki. Jadi cewek-cewek kalau nonton lu kan, wih jomblo gitu kan. Enggak, memang bener gak ada pacar. Kenapa? Ya, belum mau aja, mau fokus ke sini dulu aja lah. Jangan pacaran dulu deh. Tapi pernah pacaran loh. Tapi kalau ada yang mau ya nggak apa-apa lah. Nggak ada, nggak mungkin kalau mereka tidak mau sama lu tuh nggak mungkin. Yang DM pasti banyak dong. Tapi masa cari pacar di DM ya? Iya. Sekarang nyari pacar susah. Nyari pacar di mana sekarang? Emang Om cari pacar? PSBB? Online bisa lah online. Online kan nggak ketahuan seperti apa. Oh, karakternya, Iya. semuanya, vibe-nya kita Vibe-nya nggak ketahuan. Bener. Susah. Tapi dari zaman dulu juga banyak orang pacaran dari Facebook juga banyak. Apakah pengalaman Om Deddy kayak gitu? Gue pernah jadian goblok gitu sama cewek di Facebook. Oke. Tapi itu zaman dulu banget ya. Zaman bahla. I think when gue masih di kuliah gitu ya. Oke. Jadian di Facebook, udahan di Facebook, ketemu belum? Ketemunya nggak ketemu. Nggak ada ketemu? Nggak ketemu. Karena dia tuh ada di kota mana gitu, gue ada di kota mana gitu. Terus ya udah chat-chatan Di Facebook, gitu. ayo jadian, ayo. Oh, Ya udah, bla, bla, itu bla. after couple months. Oke. Terus jadian. Terus ternyata nggak ketemu. Nggak ketemu, putus. Di Facebook putus. juga. Di Facebook juga. Udah. Interesting. No, it's stupid. Stupidly interesting. Stupidly. Is that a word? I think it is a word. Gue tuh sering nanya kalau cewek-cewek datang ke podcast gue bilang begini. Oke. Lu pernah dikirimin apa sama cowok gangguin? You know what? Most of the girls ya, yang cantik-cantik itu, apa dikirimin apa sama cowok-cowok? A dick pic. Seriously, a dick pic. Kemarin gue baru ngobrol sama Chef Renata di sini. Dia dikirimin a lot of a dick pic. From Indonesians or? Indonesians. Oh my God. Indonesian dick pic. Oke, a lot. Dan hampir semua cewek yang pernah gue undang di sini, I asking the same questions. Do you get a dick pic on the DM? Yes. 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 Seriously, yes. Now, gue gak akan nanya did you get the dick pic ya, tapi gue akan nanya did you get like porn shit? No. No? Tapi, gini, misalnya Ome TV jumpa cewek, minta Instagram dia, follow dia. Kadang ada yang nggak masuk ke konten, tapi followersnya itu juga bisa nge-boom. Tandanya orang-orang Indonesia ngecek di followingnya. Lo? Terus dia nge-follow ini cewek, terus dia udah ngirim-ngirimin yang aneh-aneh. Pernah cewek ini ngomong sama lu? Yes. Oh shit. Itu malu parah sih. Oh, kenapa orang Indonesianya jadi begitu? Nah, terus aduh maaf ya,
kayak Vicky aku minta maaf, aku harus unfollow kamu karena teman-teman Indonesia kamu ngirim-ngirim yang aneh-aneh ke aku. Oh my god, dick pic? Iya, probably ya. Probably ya, yang jelas aneh. Or shit words gitu aja kan? Padahal dia nggak pernah masuk ke konten loh. Coba. Dia nggak pernah masuk. Nggak pernah masuk ke konten. Wait a minute. Jadi cewek ini nggak pernah masuk ke konten? No. Maksudnya yang dipotong di konten? Iya, nggak dianya nggak pernah ada muncul di. So you don't publish it basically? Yeah. Oke, tapi you follow it on the DM. And then orang-orang Indonesia ini yang cowok-cowok ngelihat lu punya Instagram, lu follow siapa, dia di spams. Bayangin aja kalau misalnya dia masuk konten, Instagramnya ke publish. Berarti orang-orang yang ada di lu punya YouTube atau Omet TV, cewek-cewek itu kena spam juga dong, mostly. Ya. Oh my god. Tapi ada yang bilang, oh mereka nih lucu-lucu, cute, they're cute. Like mereka ngirim-ngirim pesan yang lucu-lucu gitu. Tapi ada juga yang itu tadi. Oh, sorry, what is the worst things they asking for what? Ngajakin ML, ngajakin apa gitu? Atau jorok aja udah? Pokoknya jorok aja udah. Mungkin yang ngirimnya itulah yang tadi. Itu kenapa juga misalnya Omet TV itu Instagram cewek-cewek itu biasanya kalau sekarang ya disensor biar nggak diganggu lagi sama orang-orang Indonesia gitu deh. Lu tahu nggak ya, itu banyak banget sekarang tuh Instagram cewek yang masih kecil misalnya, like actually not kecil, tapi gue tahu misalnya umur 15-16 tahun gitu ya, terus di Instagramnya ditulis gitu dijalankan apa dijalankan bahasa Inggrisnya, pokoknya yang jalanin Instagram ini orang tuanya. Oh, okay. What how you say it in English? Run, I don't know. Yeah, like run by parents lah gitu ini. Yeah. Supaya nggak dapetin hal-hal seperti itu. Artinya orang kita mudah sange. Makanya tadi kaget juga kalau misalnya artis Indonesia atau orang-orang Indonesia dikirim juga kayak gituan sama orang Indonesia juga. Contoh tadi Chef Renata. I don't think they gini, menurut gua, I don't know. Gua tuh sampai detik ini gua ngobrol sama lu, gua tuh nggak mengerti apa yang ada di pikiran mereka. Would you do that? No, right? No. Why? Ya, that's the question kan? Kenapa alasannya? Ya, itu. Tujuannya apa sih? Itu. Nah, gitu kan? Itu. Sorry to say ya, if you want, ya ini kita ngomong dewasa aja ya. Sorry to say ya, if you want to do shit or imagination, banyak video bokep-bokep di luar sana yang lu tinggal nonton gitu maksudnya. Without even you need to try to DM-in cewek and sending your dick pic. Aneh parah. Aneh kan? Benar. Gue tuh nggak ngerti, sampai detik gue nggak ngerti apa yang diharapkan terjadi ketika lu mengirimkan hal tersebut gitu. Mengharapkan ini merame yang ada di blog. Yang ada di blog. If you want to get that girl, that's not how you do it. Ya. Ya kan? Tapi ini fenomena lucu. Ya, tadi gue ngirimin berita ke lu, ini fenomena lucu. Jadi ternyata banyak pria-pria seperti itu. Sedangkan tadi gue baru dapat berita di Cina itu lagi menggalakkan kampanye pria-pria jantan. You know that? Pria-pria jantan. Yes. Okay. Because di Cina, gue baca di berita, di Cina merasa bahwa, nih lu baca nih, terlalu banyak pria feminin, Tiongkok luncurkan kampanye agar buat pria lebih jantan. Look at that. I thought it was a joke. It's not a joke. Look at it. It's actually legit. Iya, Kementerian Pendidikan Tiongkok belakangan ini membuat pernyataan bahwa mereka khawatir dengan terlalu banyak pria yang feminin negara tersebut. Maka pria panutan yang kuat, atletis, pahlawan tentara, karena banyak pria yang jadi feminin. Lu bayangin ya, mereka kan negara komunis yang harus punya tentara banyak gitu ya. Yes. Mematuhi dorongan pendidikan, maksudnya mereformasi. Tuh. Mereformasi. Tuh. Pemberitahuan meminta sekolah merekrut negara Tiongkok yang jantan sebagai guru. Jantan ya, with quote and quote, terutama pensiunan atlet dan orang-orang dari latar belakang olahraga.
Dimaksudkan mengembangkan dengan penuh semangat olahraga tertentu seperti sepak bola atau menumbuhkan kejantanan siswa. Artinya mungkin mereka punya cita-cita ketika sekolah adalah keluarnya jadi boy band. I have no problem with the boy band, tapi that happens. Benar. Tapi that happens gitu. Dan kalau menurut gue sebenarnya cowok-cowok feminim dan sebagainya itu sudah ada dari dulu. Ya, only this time because the media is free and they can explore more. Benar. And jadi sekarang buat mereka, okay, we have the media now, and actually they're quite fun. They're fun, yeah. Girls love to hang out with them because the girls feel safe. Oh, okay, I see. Right? Yeah. Right? The girls feel safe. The girls believe that, okay, it's the best friends. Imagine that. You look like a man. Oke, mungkin ada plot twist. Okay. Si pria-pria itu pura-pura menjadi feminim. Oh ya? Ada yang banyak. Bisa jadi. Oh ya? I've been there done that doing show dan ada orang-orang yang pura-pura jadi feminim supaya bisa masuk. Supaya bisa masuk ke kamar ganti wanita. Oh, si cewek mikir, oh dia kan begini, dia kan nggak bakalan. Dia kan nggak bakal ngapa-ngapain ya. Supaya bisa masuk kamar ganti wanita. Padahal si cowok. Padahal cowoknya kayak begitu. Oke. Gila ya, asik ya. Luar biasa. Ya, itu bisa jadi sih, baru kepikiran juga nih. Bisa jadi kayak gitu. Ya. Dan kayaknya menjadi hal yang biasa kalau sekarang kayak begitu, because every media bisa embrace hal tersebut. Tapi kan tadi gue ngomong, tadi gue ngomong sama lu. Kayaknya kalau gue ngeliat lu ya, cita-cita lu, tadi gue ngobrol sama lu kan, cita-cita lu udah gak boleh ke TV. Kalau zaman gue dulu kan, TV itu menjadi cita-cita because untuk ada di TV is very difficult. Susah, yes. Tapi kalau sekarang gue yakin banget lu ditawarin TV dan sebagainya, a lot. Jadi cita-citanya harus lebih gila lagi. Netflix, Disney Hotstar, ya, cerita keren kan? Bener sih. Tapi do you interested with that? I mean, do you want to do like movies or anything? Of course. Yeah, why not? Yeah. Like I want to get out of my comfort zone because kayak keren aja gitu lihat acting. Pengen coba juga acting tuh gimana sih? Because you think this is a comfort zone? It is a comfort zone because you're doing what you love. Yeah, what I like, yeah. And people enjoy that, gitu ya. Ada nggak sih orang kayak dia selain dia? Kalau cewek kan ada dulu yang 5 bahasa. Tapi kalau cowok kayak dia ada nggak ya? Yang kontennya, oh ini si siapa? Yang di Jepang? Jerome Pauline. No? Oh, you don't like to be? No. Dia yang kalau Jerome Pauline tuh yang pintar matematika itu. Ya. Oh itu. No. I mean yang kontennya positif. Oh yeah. Sure. Jerome Pauline yang kontennya positif tapi penontonnya jutaan ya. Loh. Jerome Pauline. Ya. Dan gua sampai sekarang masih bahagia sekali karena penonton lu bisa jutaan dengan konten yang positif. Diikutin harusnya nih seperti begini nih. Tapi tidak bisa karena Anda malas. Gimana caranya ngikutin dia bisa 5 bahasa belajar dari YouTube. So you learn anything else dari YouTube? Yeah. What? Beatbox. You can beatbox? I do. You can? Yeah, I can. Show me. Fuck. Yeah. I love learn something new. Basically everything, but languages is something that I really love. Is that language help you to do the beatbox? Is it? There's a connection there? No. There's no connection, but yeah. Lu tuh nggak ngelakuin beatbox di YouTube ya? Ada pernah, ya. Tapi nggak jadi main ya kan? No. Karena gue nggak pernah ngeliat lu beatbox. Nggak jadi main.
Gak jadi main ya? Yeah. And you want to be what, a beatboxer? What they call it? Enggak. You just want to learn it. I just want to learn it because I loved it. Oh shit. Yeah. Belajar sulap dong. Boleh. Dia ada. Selagi ada masternya di sini, Master Corbusier mungkin bisa ngajarin sulap itu sudah kelepak-kelepak. Oh iya, di Indonesia udah kelepak-kelepak. Udah tidak terlalu banyak peminatnya, udah. And I think the YouTube also killed the art because they open the secrets on the. Ya sekarang kayaknya nggak pernah kelihatan lagi deh di YouTube, di TV, dimanapun sulap Indonesia kayaknya nggak ada lagi. Yeah, because some of them are desperate. Mereka kesel karena wah gue main rahasianya dibongkar di YouTube, gue main rahasianya dibongkar di YouTube, you know, right? Nah, kalau gue sih selalu menyemakatinya bahwa I don't really care about that karena orang yang benar-benar mau belajar tuh sedikit. Nah, serius, orang yang benar-benar mau belajar tuh sedikit. Orang banyak yang sok tahu tapi mau belajar juga enggak. Jadi exposure of Magic Secrets itu menurut gue penontonnya dikit tetap. Yang nonton ya memang orang-orang yang pengen tahu doang. Yes, benar. Iya. Dan do it as an entertainment. Maksudnya it's like a music, it's like a beatbox, it's like a movie. You know it's fake. Beatbox is basically fake. Fake music. Fake music. Ya kan? Yeah. Tapi orang menikmati hal tersebut. I mean, kalau lu bisa main sulap and you can entertain people, orang kan nggak ngelihat how you do it. Yeah. Right? Dia ngeliat dari entertainnya and they can enjoy that gitu loh. Benar, sama kayak movie fake. Yeah, I mean those Avenger things is just whole green screen. Benar. Tapi kan orang nggak bilang gitu kan, komennya tidak ada bilang itu belakangnya green screen. Iya benar. Itu palsu, kok bisa nembak laser Nggak gitu? mungkin, nggak ada yang bilang gitu. Tapi kalau sulap mereka banyak yang begitu. Kenapa gitu kan? Ya karena mungkin menurut gue mungkin pemainnya juga salah kali ya. Karena mungkin mereka bermain, magic itu art yang very envious. Karena the magician feels I can do something you cannot do and I'm gonna keep the secret so you don't know how I do it. So I'm special, I'm better than you. And there it is wrong. Itu menurut gue yang salah. Harusnya adalah, let me show you something cool and enjoy it with me. Yeah. Itu mentality yang harus ditaruh adalah seperti itu. But anyway, you're talking about a movie. What is your favorite movie? My favorite movie or my favorite genre? Give me genre. Mystery. Oh, okay. Science fiction? Not really. Okay. Gua kemarin baru nonton. Do you watch Star Wars? No. Okay. So tadi gua mau cerita gua baru nonton the new Star Trek Jean-Luc Picard series, but I don't think you know that. So stop talking. Mystery, what movies? The Invisible Guest or like. I don't know what movies. Oh shit! You know what movies? Really? Invisible Guest? Yeah. And Instant Die is like mind-bending movie like Tenet. Tenet just came out. Tenet? Yeah, Tenet, Inception. Inceptions, yeah, of course. I love those type of movies. Tadi, what is the first one? The Invisible Guest. That's like pure mystery. Where you got it? Tenet. This is amazing. Where you got this movie? Where can I get this? No, is it on the Netflix or the I Apple don't think movies? so. So where you watch this? Lu nonton di mana? Bioskop. Baru keluar. Really? Ya. Baru keluar. Oh. Okay. I'll watch it. Tadi Invisible Guest itu film apa? Tenet. Invisible Guest itu film apa? What movie is that? Tuh. Oh, it's already on the Netflix. Yeah. Okay, I'm gonna watch You'll it love tonight. it. I'm gonna watch it I tonight. promise. Gue malah kemarin itu ngeliat ini yang lucu adalah gue ngeliat karena pengen nonton bioskop, gue ngeliat ini ada trailernya Kong versus Godzilla. Shit. Really? You don't know that? No. There's Kong versus Godzilla. See? Godzilla versus Kong. Jadi
Godzilla-nya jadi jahat, terus Kong-nya jadi baik, and they fight. Terus the Kong have that hammers, Like Thor? like Thor, like Thor. Play it, and kita lihat in the middle, play it. Ooh. Boom. Dan actually, tapi coba itu bener gak? Ada IMDb-nya nggak? Ada IMDb-nya. Itu dari Warner Bros. Warner Bros ya. Jadi kemarin tuh gue ngobrol sama Aska. Gue ada kali sejam ngebahas Kong versus Godzilla, Godzilla versus Kong. I mean, why? Oke, ngebahas itu sejam, sedangkan trailernya hanya 2 menit. 2 menit. Because karena kita nonton videonya Kong, terus kita nonton movie-nya Godzilla. You watch Godzilla? No. No, okay. Well, Godzilla come as a bad guy pertama. Okay. And in the second movie, he becomes good guy. Good guy. And in the third movie, he becomes really good guy who saved the human race. Okay. Kong is, you watch Kong? Kong is Kong. Kong is like a baby. He's a good guy too. Is a good guy, but it's like dia kayak naive, right? If you meet a good guy, he becomes good, you know. Okay, so basically Kong sama Godzilla dua-duanya baik gitu. And then now they fight each others, and I need to take side, dude. That's hard. Jadi milih siapa nih? Milih yang mana? Kalau you don't watch Kong, right? No. Okay. Kong is basically a power nuclear plant a walking power nuclear plant. Dia bisa di badannya dia bisa mengumpulkan tenaga nuklir di badannya. Dia bisa tembak itu semua. And he have the nuclear power. Kong is a fucking monkey, dude, with steroids. so logically, kalau Godzilla versus Kong will die in first 3 seconds. It's impossible It's for Kong. impossible. Tapi now he got that fucking antenna to Iya. Godzilla. Favorite scene, huh? I want to watch this. You know what I love watching? Gue tuh suka banget nonton film yang menurut gue bodoh banget gitu loh. Because okay. it's like pure entertainment. Kayak lu pernah nonton Sharknado? Sharknado? What is Sharknado, man? Dude, seriously, you need to watch Sharknado. I think there's udah 6 film tentang Sharknado. Jadi kalau tontonan lu yang Tenet atau Invisible Gas atau yang lain-lain itu berat, bro. You need to watch Sharknado. Seriously, itu akan membantu lu untuk berkembang lebih bijak lagi. It's a fucking tornado made of sharks. Oh, okay. Shark Tornado. So Yeah. Sharknado. Yeah. Look at the stars. Great. Look at the stars. Right? Think 3.3 out of 10. so. Gua tuh Brilliant movie. tapi trust me, lu nggak boleh nonton sendiri. Why? You watch it alone. Kalau lu nonton ini sendiri, you give up in the first 5 minutes because it's just stupid. And it's so bad. Okay, it's so bad. The acting is so bad. The green screen is so bad. Okay. Everything is so bad. Okay, that's why I love it. But if you watch it with someone, jadi gua nonton ini sama with my son, with Aska. You watch, you know, funny is di Sharknado udah 6 series karena ada penontonnya. Walaupun ratingnya segitu. Iya, tapi yang nonton banyak. Yang nonton banyak. Okay. To make fun of it. I see. Jadi gua kalau ada Sharknado gitu, gua sama Aska, oke, nonton. Itu 1,5 jam tuh kita cuma ketawa-tawa. We don't even care about the shark there. We just care about, you look the teeth. Oh, It's just stupid. Banyak film-film yang terlalu bodoh itu untuk ditonton tuh menyenangkan. Fun ya. Fun. Kita ketawa, And gitu. it works. Fun and it works. Sharknado. Iya, nah sekarang kalau dibesarkan dengan budget yang luar biasa, dengan equipment yang luar biasa, jadi Kong versus Godzilla. I mean, what will you get there? Right? Right. Dapatnya apa di sana?
Tapi I love this scientific movie because kemarin gue baru ngobrol sama ketua Beta UFO Indonesia. Do you believe it? Do you believe in it? Do you believe in aliens? No? Don't know. Don't know. I don't. Maybe not. Do you? Do you believe it? I do. Oh, all right. Yeah, okay, I do. Okay. I do. Well, I do in a sense of ya kalau ada ya udah, kalau nggak ya nggak apa-apa gitu. Sama deh. Ya, I do in a sense bukan memuja, wow, hardcore in aliens, no. Tapi ya, I see. Okay. if there is an alien is okay gitu. If not, then ya udah, I don't really care. Tapi tadinya gue berharap setelah COVID ini pandemi berikutnya adalah aliens turun. I mean, I don't believe it, but what if they actually exist What if they in land? Mars? What will happen? What will happen? I think what will happen is they will take control of Earth. I mean, based on history, cause And we have to fight them. yeah, I mean, America was taken by siapa namanya? Columbus. Christopher Columbus. Yeah, America is basically Indians, right? And Columbus datang ke sana and what? They taking America. Negara satu ke negara lain kan basicnya adalah untuk ngambil negaranya, right? So if an alien's coming to the Earth, they're not gonna say we're coming in peace. Tapi kalau mereka benar-benar bisa datang ke bumi ini, we have no chance to win, dude. Why is that? Well, imagine that. I mean, the spaceship to go here is... Maybe there's good aliens and bad aliens. Yeah. Right. That's why gue tuh punya teori satu, bro. Okay. I think movies like Godzilla vs. Kong atau Avenger itu bagus. Bagus. Why, you know? Because that movie kan basicnya di play ya, ada di YouTube, ada di mana ya. And that's basicnya kan signal, right? So if the aliens mau datang ke bumi, yang pertama kali dia lihat kan adalah signal. Mereka akan dapetin signalnya dulu. So what they see is that, holy shit. Okay. Oh my God, they have Iron Man. All right. They have Thor. Retreat. Retreat. They have fucking Kong with Godzilla there. Second thought, I don't think so. I don't Retreat. think so. Let's find other planets. Yeah. Okay. Tapi, anyway, Signal. anyway, gue pengen tahu ya, lu tuh di Omet TV is because for a content, atau do you love to talk to people? I love talking to people. You love talking to people, Yes. and girls mostly. Well, yeah, but I talk to guys, girls, but mostly girls because guys skip me. Guys, what? Skip me. Next. Guys skip you? Yeah. Those guys skip you? Yeah. I don't want to talk to you. Skip. I want to find girls, maybe. Yeah. Do you wanna skip talk. guys tuh? No. No? I do talk with guys Karena lu for mau, content. karena lu pengen ngobrol ya, karena Yeah. lu punya konten itu dan lu pengen belajar bicara juga ya. Yes. Oh, okay, that's cool. What other language yang lu bakal belajar? Next mungkin German. German? Is it difficult? What is it? Susah nggak? Lebih susah mana, Jerman atau Prancis? I never learned French, so. Oh, Mandarin. Mandarin. Ni hao. You can? Bisa? Ni hao ma. Well, You said you're Chinese, man. Come I'm on. Chinese, yeah. Do you speak Chinese? A little bit. Okay. 你好。你会说中文吗？ Holy shit. Fuck. Gue tuh ya, gue tuh pernah di Hong Kong dulu. Enggak, gue liburan ke Hong Kong. This is true story. Okay. Terus gue tuh beli somai. Gue beli somai. Ada somai di sana? Ada dong. Somai coming from China, dude. It's siomai. Not Batagor. Siomai is coming from there. Anyway, gue beli siomai okay. di tempat jajanan pasar. This is true story. So I'm with, I think I forget. I'm with my son and I think I'm with my girlfriend that time. So ketika beli siomai, diajak ngomong Inggris nggak bisa. Oke, terus? Ini ibu-ibu, tante-tante gitu, inci-inci lah. Oh, Kalau inci-inci. inci-inci gitu. Terus gue bilang, how much is this? Dia,
No speak English, no speak English. Waduh, gimana gitu. Terus teman gue bilang, lu kan bisa ngomong Cina lah gitu. Karena gue mau beli somai, terus gue nanya, Ciketosau, ini berapa harganya? Begitu gue bilang Ciketosau, dia langsung jawab, 4 menit gue gak tahu ngomong apa. Jadi jangan memulai bahasa itu. Oke. Kalau bahasa Anda pas-pasan di sana, dia cerewet, Bos. Tapi you learn Chinese? No. No. Kayak itu dapat dari mana gitu. Okay, I think it's very important now these days. Huh? Yeah, I think so too. But that's the point. I don't learn languages that are got it. important, but I learn languages that I like. That you like and that you love. Yeah. Again, that will be also importance, right? I mean, the whole language yang lu belajarin juga akan jadi penting juga. I mean, but you're special. You're amazing. Pernah ngecek IQ nggak? Terakhir SD. Itu bukan terakhir, pertama kali dan terakhir kalinya itu. Iya, gue juga sih. Nggak pernah. Nggak penting juga ya. Nggak penting juga kayaknya. Kalau jelek kita stres. Iya, ngapain? Bener, ngapain? Kita anggap aja bagus gitu kan. Anggap aja bagus. Wah, IQ ku 200 sudah. Oh, iya. Okay, fake. So, what next for you? What next for me? Yeah, what next? Come on. You're not gonna stay on Met TV and doing that shit forever, right? I'll go outside. You go outside? Like outside. Okay. No, you know what I mean by outside? Yeah. So, you have goals like when you're 30, you have to do. Oh man, not yet. No, yeah. Not yet. Oh, your parents, they're proud of you. I would say yeah. They're really proud of me. For sure. For sure, man. Yeah. Of course. How old is your parents? 50. 50. They're in their 50s. 50 lewat 50 lebih. Your mom, your dad? Dua-duanya 50, 52. 50, 52. And they stay together masih? Yeah, masih. Okay. Hey, Om, Tante, you have a great son. That's amazing. Yeah. Damn it, 50. I'm almost 50, dude. Almost 50. Yeah. But you look, I would say 38. I'm trying my heart. Oh yeah, setengah mati tapi begini. Makan dijaga, apa dijaga. When you get older, it's very difficult to maintain your body systems and everything. But I'm doing my best because I have a 14-year-old kid, so I need to keep up with him. Actually, it's good for me karena terus gua tahu banyak hal is from my kid, right? Otherwise we're extinct. Jadi we need to keep up. Yeah. Vicky, it's amazing for me to have you here. It's an honor for me to be here. It's an honor for me. I mean, I love it. Since gua nonton lu pertama, gua suka dan gua pikir bahwa, you know what, ini ada sosok yang harus dicontoh. Jadi, it's proven bahwa konten-konten positif ada penontonnya. Yes. Ada. Gua nggak tahu kalau di TV ya, tapi kalau di really, tapi kalau di sini ada penontonnya, and you prove it. So I hope so, yeah. No, you prove it already. Jadi mungkin ya, tapi gini, masalahnya adalah gini, untuk membuat konten-konten positif susah. Well, kalau menurut Vicky gini, konten positif yang dibumbui dengan apa ya? Contoh kalau Ome TV Vicky kayak ya ngomong dengan cewek. Iya. Terus ada ya kasih sedikit gombalan. Tapi yang paling penting itu secara tidak langsung mereka ya jadi tahu kayak, bahasa Rusia, bahasa ini. Dan banyak juga yang terinspirasi. Iya, tapi kan untuk ngobrol sama ceweknya gampang, untuk belajar bahasanya mereka males, bro. Tapi ada juga loh yang enggak. Kayak, banyak DM juga, Bang Vicky, gimana sih caranya biar pede ngomong sama bule-bule itu? Lah, lo tinggal ngomong doang gitu kan. Bahasanya. Maybe. Mungkin mereka, ya nggak tahu deh. Ya, tapi then again, if you want it, you can do it. Iya. Ya, dan ini contoh cuma dalam satu bahasa. I mean, kalau sekarang mungkin bukan hanya di bahasa. If you want to learn something, dengan adanya YouTube, Google, and everything, anything kan? Anything loh. You can want to learn music, you can learn it from YouTube, dari internet, dari semuanya. Jadi, there is no reasons anymore. Bener, nggak ada lagi alasan kayak, waduh, nggak ada ini, nggak ada itu, nggak bisa ini, nggak bisa itu. Intinya kalau udah mereka memang mau niat, ya udah. Platform untuk belajar itu banyak. Yeah, so why we have to go to school? Let's close this. 5, 4, 3, 2, 1, close the door.